Шәкірті зейінді келет, ұстазы бейілді болса, химия және биология пәннің мұғалима Ирина Ушпай мектеп қабырғасында табанды қызмет етіп келет. Оқушыларды білім нәрімен сусында атып жүрген педагог қызмет жолында барын салып жүрген маман. Білікті маман жөнде әріптестерімен шәкірттері не дейді? Сюжет көріңіздер. Ирина Лушбай ұстаздық қызметте жүргеніне биыл 31 жыл. Ол кәсіби шеберлігі жоғары, өз пәнін жетік меңгерген білікті маман. Химия саласы бойынша магистрлік академиялық деңгейі бар. Педагог әрі сабақта нақтылық, бірізділік және жұмыс тәсілдерінің түрлілігімен ерекшеленгенді жөн көреді. Айтуынша, оның әдісі оқушының оқу танымдық жүйесінің тұрақтылығын қамтамасыз етеді. Мен өз жұмысымды сыни ойлау, проблемалық оқыту әдістерін қолданамын. Мұндай жүйені қолдану балаларды ойлауға, талдауға, қорытынды жасауға, бағалауға, салыстыруға баулиды. Бұл оқушылардың танымдық белсенділігін айтарлықтай арттырады. Ирина Лушбайдың оқушылары жыл сайын химия пәнінен қалалық, облыстық және республикалық олимпиадалардың жүлдегері атанып жүр. Оның жеті түлегі бүгінде химия ғылымдарының кандидаты атанған. Олар әлемнің әр бөлігінде жұмыс істейді. Ал мұғалімнің өзі құрмет орденінің иегері. Көптеген бағдарламалар, курстар мен ғылыми жарияланымдардың авторы. Мен бала кезімнен химияға қызығушылық танытамын, өйткені мен өз болашағымды медицинамен байланыстыруды жоспарлап отырмын. Болашақта хирург болғым келеді. Сабақтар өте қызықты өтеді. Ирина Антоновна әрдайым оқыту әдістемесіне сәйкес әрекет қылады. Әр сабақта бізде презентация көрсетіледі, бәрін егжей-тегжейлі сипаттайды, бізге түсінікті жеткізеді. На сегодняшний день Ирина Лушбай біз үшін үздік мұғалім, оны өте талантты педагог деп айтуға болады. Ол тек білім беруге ғана емес, сонымен қатар кәсіби тұрғыда өзін дамытуға да ерекше мән береді. Ирина Лушбайдың шәкірттері ОБТ қорытындысы бойынша өте жоғары нәтижелерге ие. Сонымен қатар көптеген сыныптан тыс іс-шаралар өткізіп тұрады. Жұмыста белсенді оқыту әдістерін қолдану үлкен тиімділікті көрсетеді, дейді Ирина Антоновна. Тіпті ең қиын тақырыпты химиядағы қызықты саяхатқа айналдырып, оқушыларға жеткізуге болатынын айтады. Дарынды талантты балалармен жұмыс істеу үлкен жетістік. Әрине, біздің түлектер олардың шыққан бейгі ерекше мақтаныш сезімін тудырады. Бұл олардың еңбекқорлығын, мектеп бағдарламасындағы барлық пәндер бойынша күнделікті қажырлы еңбегін бағалаудың нәтижесі деп айтар едім. Заманауи жабдықтармен қамтылған химия кабинеті көрнекті материалдардың көптігі балалардың түрлі сайыстарда табысқа жетуінің кепілі. Ал ондағы Ирина Лушбай сынды ұстаздардың орны мүлде ерек. Мұғалімнің әдіс тәсілі озық болса, елімізден көптеген ғалымдар әрқашанда шыға бермек. Медет Шумабай, Алексей Сафонов, Асхат Ордубаев, Алтай Ақпарат.